Ajde nešto da nije zaboravio. Ajde da probamo nešto da nađemo. Evo Maša moja. Jo, kako se lepo smijete, evo sad malo. Bliže, ja, dobre, vidjeli. Prava si glumica. Jasmin. Osmeh. Samo jednu volim ja. A da. A ja ti da pređem na roze, ovaj to vidim. Drugoj mora da se da... Je dobar ti ovaj. Staro smo drugovi, zar ne? Ja nikad neću biti drugo. Ajmo da roliš sad. Jednu čašu držim u ruci, lako je okreće, iako ja gledam te i plače i pijem, za tvoje oči pijem, za tvoju ljubav hoću da se smirim. Šta ti je bre, čuo si ti normalan? Bre, kao bre, si normalan, sad ću vas karam. Ja budalu jedna naš i one kapuče begaju naš prema Kališu. I on za njima kao tuk, ono sve popešem ovako, oni jao, pa jednu, pa drugu, jao, kuku, majku, naš ono. Pa bežanija, brate. I znaš ono, ispred Kališa ima jedna kućica, ona mala. A pa onda? Sad tu se prodao tako neka, kao sam mislim Mađončač, kao abrakadabra. Hokus pokus za vaš grad, mađončarski trikujte. I one dve bulje, brate, utrče kod on mađončara, zatvore vrata. I one mađončar kažu, šta je bre guzice koje vam kurac stavio, kao kurac da to, jao, čeka mađončaru, kaže, Jurine, sve kurac, čeka ljubine, razbit će nas. Kaže, šta im, kakve imam ja veze na štama, kao na vrate, kaže. Maturi, otvori vrata, znam da su bulje tu. Je, vidi šta ste mi radili! I kao vi, problem je, mote nas. Sad one bulje, ja, molim vas, čika, mađonče, nešto, pretvori nas u nešto. Šta vas, bratrim? Maturi, majeće, moment! Šta nam, kako je vam kurac, bre? Ja sam ovde, bre, radim jedna za život ovde, bre, koji vam kurac, bre? Molim te, razbit će nas od kurca. Pa jebote! Ono za štapićka, abrakadabra, čiribućiriba, puć! I one kod dve ptičice šute, znaš, ono kao, na prozor, opa, na prozor stane. Otvori, matri, moment, znaš. I ono otvara kaže, kažete? Ona kaže, ajde, nema se preš blesak, da sam bolji slušao. Ovdje? Se preš blesak, da sam bolji, i on ima kao čega ljubine, nema da se naš ovdje sušli. Ja stvarno ne znam o čemu mi pričate, ja sam očeonče, ja ovdje trikovi neki, to, ono, bre, daj, skloni se na što. Ja stvarno, ko se kurac kada je stvarno ne znam staviti treška, ja nemam pojma, mislim. Kaže, bulje, pa stvarno, ja, tu sam ja, moj alatnik i tu, pa je tako ptičica. Ptičice gigante!
A ja vam ga... Čudno pevaju. Pjesma, kurac. Idu pičku. Čekaj, šta je naravčenije? Da su ptice bulje. Nemojte go se kurac